قال تعالى, Дала аьлла, сийлахь веза вуй: «فلا تخضعن بالقول», хаза къамел ма де аьлла Дала зударшка, хаза къамел ма де хийша нахе, аз кӀаддай, кхачалой, хаза къамел, кӀеда къамел ма де, «فيطمع الذي في قلبه مرض», шен даг чохь цамгар йолуш волу стаг, дог заьӀап долуш волу стаг, ийман кӀезиг долуш, заьӀап долуш волу стаг, тӀаккха ахь и кӀеда хабар дийцчи, хӀокхо цхьана хӀуманна дуьйцу и кӀеда хабар аьлла, цо сатосур ду, цуьнан кхечу хӀуманна лаам хир бу, аьлла. Ал-Ахьзаб тӀехь ду и аят, 32-гӀа ду. Оцо хоуьйту иза, зудчо аз таӀадар хийра нах болуш, лахдан дезий, «فلا تخضعن بالقول», къамел кӀеда ма де, хаза ма дийца, дехий ма дийца, дийцаза ца далахь, гуттар а ца дийца ца торуш дерг, ца дийца ца долуш дерг дийций, хабар дах ца деш, дӀахада оцу хийрачу стагах. Ца хадахь, «فيطمع الذي في قلبه مرض», даг чохь заьӀапалла йолуш волу цамгар аьлла хӀокхо цунах. Цо тӀамаӀ хир ду цуьнан. Цхьа лаам хир бу цуьнан, цхьа рагӀбат, безам хир бу цуьнан вочу хӀуманна. «تخضعن بالقول» боху, «تلينن كلامكن», шайн къамел кӀад ма де, кӀеда ма хилийта, хаза ма хилийта. «مرض» боху, «فسوق», фесакъ хилар, Далла муьтӀахь ца хилар ду-кх и, де аьлларг деш вац и, фасикъ стаг олу. Ша дан дезаш дерг, ламаз, марха, кхидерг, Далла муьтӀахь хуьлу агӀо цо еш ца хилча, фасикъ ву и. Ӏеса стаг ма де аьлларг деш верг ву, ткъа фасикъ стаг де аьлларг ца деш верг ву. И ву кхузахь лууш верг. Далла муьтӀахь воцуш стаг ву иза, «وقلة ورع», Делах кхерар, тӀаккха хӀуманах ларвалар кӀеззиг ду цуьнан. Оцо тӀаккха вочу хӀуманга сатосур ду, вон хӀума цунна дагадогӀур ду.